Hello guys, good morning and welcome back to my new video. Sob pra age Isor ke dhanyabad dia ase, etu bhal din ami khan ke aro dia karne. Aji tu date 21 Sunday, May month 2023 ase. Time hoi ase 8:20. Aji moi gospel trip ekta jabole ase. Jupja laga Christian Revival Church, CYE members khan ke loi kena Betuja Christian Revival Church te jai kena visit kuri kena moi khan fellowship kuribole ase. To aji tu apni khan ke Betuja busti apni khan ke dekhabole mon ase. Aro apni khan bi dikha nai koile to apni khan bi comments te likhi kena janai dibo pare. Aro tai khan la church bi apni khan ke dikhabo. Apni khan bi sai thakibi. Bus bi ready kuri loise etia. Etia jai kena tai khan ke pick kuri lobo. Tar pichete Betuja jabo karne journey shuru kuribo. Ahibi apni khan sai thakibi. Aji la video bi apni khan end tak sai dibi morom pra. Etu karne aro etia moi bi shuru kuribo aji la journey. Guys, moi khan Lalmati, sorry, Betuja punchi jaise. Etia olop dur ase aro church tu punchibole. Apni khan ke bi dekhabo, Betuja Christian Revival Church keneka ase. Aro bosti piche te apni khan ke dekhabo, bosti tu. Etu karne apni khan sai thakibi de. Shortcut para uthibo niki? Yate bi ekta rasta ase. Finally guys, moi khan Betuja Christian Revival Church te punchi jaise. Etia church osor te gari parking kuri kena ase. Apni khan ke bi dikhabo tai khan la church. Etu ase Betuja Christian Revival Church. Bitor la view bi apni khan ke dikhabo. Apni khan bi sai thakibi etu khan. Tuki hawa ha. Suri mo ko ru bori tuki hawa ha. Ko de ze a le suri. Nga ba tu de su che ro. Tu ba tu go di bo suri. Ko kunyo pastor suri ki e na first hair tu ka ko shiri. Ja ku che ke ze ba suri suri. Eri a ki tu ka sa ka de yu go. Ko ni ki mo ko shiri. Hai ki tu ni ko suri ja ku che ke ze ha. Ke suri a ki ha we. Eri ki ka la. Ku ka le ka sa la. A ni ku la ba nu shiri mo tu ka le de. Ma ka su ke la. A ni ko ka te ka cha ni na. Mu shi la ko ki tu be ni su ko ke la. Ke ti je ka suri ko. Ki cha. Ru chukeba, ru kicha kata, tebo, ro, yetho. Ko cha ke bi ke lu, sidi, ro ke ba tebo. Iti ke bi hao, mu ye sumori, nga ke chala, ro ke ke la. A, ki ku zamu, a ke hu se se, tu za zamu lu, ke ni su se di, ke te buri ke lu ke su su se ya. Ro, ku ke ta ke ni di. Kre ke la wu shi ri zo ku hao che ke. Ni ke ze me ku ko zo. Deri ku ko ye bo nu mu ma ho shi ro. Jisu e. Ye te pa te pa ko ka bi ba di ke bu nu ye te pa te pa ba lu deri ku yo lu ke ta. Su la bo pa ya ke ze. Se ye di. Bo di che ke to bu a, ze bo di no ho ju nu she ke le ke di. Ka chu ko bu la she di, ti ke bi ha ba, u ke le ba la, ke te she si di. U ku Jehovah se ya, u ko ke te bu chi se ya, su ku ba. U ni ku ke ze, a ku ku ha ki ba, lu, u ke zi u ma to. Ko phe thor di u nie, ma ke hu ku ri, ke cha lu, ke ke le lu. Su se chu di, ke se ke cha chu ba di. Ku ku program ke zo ha ba, ngu ke le la. A pe ke je ba, ki ku ri ke je ba. Ke se ki ku che ke se, ke ri si ke se di di, ke cha chu ba ko che, program ne ba ri ko ya mo, mu su ke di. Nie, ke ye chu di, nie di ku ko ko ki ku ko, su se chu di, ke ko ba di. Ke zwa ke bi, ki kha, trip ye che ke sa, ai ko, ke bi ye ko, ki ko ko bi, ki ko ko ke, ke ba la ni ko ko ke je, chi ke chi ba, chi ro. Ku ko so ku ho ha, ku ko ke to ni je se ke ba. Yesu Jisu, tesi owaze, konye kutao tsukine, jigi, ko ke tunutu, sesedi, ye keda su, ye tsile, ye she, aha, ni ko lalu, abeshi, amozo. Ye ko arka kuli kutuna, au, sesete, mure, jijete, sese. Keze, Jehovah tsiseke. Jehovah tse, Jehovah tse, Jehovah tse. Siro mhatsü ke lise, ko susutu he te hiu ri, chupile lise. Te he hao, ha ri azil ha ke ti ke ko ke le, te ju ke so zo we. Ye ko, hao ha, ke ke me chi, ar ka, le ke tu la, kre kre chi, si she. Ke ze ko tsela ke. Jehovah tse, Jehovah tse, Jehovah tse. Ngo sidi, nibu zabi mukade ngo korde, Sede saro sila, atanu sede do, kenu ko ko, ko hanu ko da de hanu sila da lo, kira hanu, ati ke ba ko re, sede ko ko, chale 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 ko ba, ko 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 re, re, sila. Finally, guys, moi khan fellowship kurina khatam hoise. Etia bhat khabole ase. Aro apni khan ke dikhai ase moi church la view, bitor la view na. Guys, church bitor laga view tu eneka ase. Church tu bishi dangor ase. Aro apni khan dikhibo pari ase etu phul bishi sundor lagi ase moi toh. Tai khan decoration kuria toh bishi bhal lagi ase. Eneka ase. Etu projector bi lagai na ase. Ahibi apni khan ke Peducha bosti bi apni khan ke dekhabo. Church khatam hoi kena manu khan bhat khabole jai kena ase. Mola gari bi yate rakhi kena ase. Apni khan dikhibo pari ase. Gari tu bishi thaki ase parking kuri kena. Manu bi alag alag jaga para ahi kena thakise fellowship kuribole. Oh, ahi ase. Mola bus yate ase, aro etu church la gate ase. Apni khan dikhibo pari ase. Aro etu pastor CRC Sechuma village pura bi ahi kena thakise manu. Aro Zubza laga Churu Christian Fellowship members khan bi ahi kena thakise. To guys, etu ase Peducha bosti, Peducha village. Apni khan dikhibo pari ase. Bishi dur laga hoile tu Pengusong bosti hoise. Ekdam last laga tu Peducha village. Oh, hello. Bhal na? Oh, bhat nakhabo? Oh, acha. Etu ase Peducha Christian Revival Church. Guys, apni khan ke Peducha Christian Revival Church tu sai kena keneka lagise apni khan comments likhi na janai dibi. Ahibi, bhat khai ase sati khan, etu bi dikhabo. Guys, etia moi khan bhat khai loise, etia bhat khai kena aro wapas Jupja jabole ase. Etu karne aji la video Petucha Bosti aro Petucha Christian Revival Church sai kena apni khan ke kenika lagise, apni khan comments likhi na janai dibo pare. Aro log pabo de next video te. Till then, bye bye.